Bienvenido sana na ndo mwanchu muri bigeta seni Kendizi TV na kitogota bigeta sen namba mimero gongorwa gusia semero beli a autogenda koto kwarigalira chinsemerongo ebere nainye amatuka tano na bere ye wiki kwendekenga tonyera ko batogo sanga twago semina bogo twakomanya o sipia yagenda ko baga gwateka imena isko yorogongorwa gusina bogo enseto ya Kenya nonye isko ense ya Kenya nganatika ko bagingo batebe kuro gomochakano omorobelio ekeumbugia siasa na magendero gia chakire boniga rasmi sanga ekerengere kiago amona into gwetera se namba SMS yera se TV yago nabo gwetera se mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo igo YouTube Ndizi TV News omogenito Daktari Julie Nyanchama karibu sana ime studio. Asante sana mwancho mwerigereria. Yes. Eritari ane Julie Nyanchama nyamao oyoro munyagitaire no bwabangina na abana bake nando yobodi ekirokyo women rep wa Kisii County ninde no moko wike studio ga nande ngwa kangambuya esoko mbwate sichinga kichia siasa ichichera chobo chodi bono igaito digeretia magendera na kurenda Kisii County yaito na gochigoro turende Kenya yaito ebe esenjera ingia. Karibu sana daktari na rege tumezo sene nickname yago agotebanga oyibono no ulitokora rokanga fistula timaiti are you being termed as elieteri timayo tego se moligererio yo iga inabali rokie go fistula timayeti ose no bwato usiano asensa meyo. Asante sana ninchoyo nkorigereri amangana yabangina bari babwate omochando ryokoro ku fistula na bono twabere tukorigereri na gwetani okorwari abangina aba na kobao bokonyi egere amache tasoka gosecho tesoka etogo chikorigeri imemono ngakitoko bakonya gwetani okorwari goku okoba barwaira babere baguchandeka mono anene mono chinyomo chiabo chiabere chigosarika babere bako takoraga sende onsira nyare ko baretere bitoki okoba yoborwairo obo abantu bagotebana abarwaira abwe bagotioka chindoso bono kaba abwenire etogo chikorie na gwetani okorwari kori ngokonyeki abangina abu baraegu egere banyare kwegendera n'obugima. Pia mono sana karibu sana Dr. Julie imeya egeta seni Kendizi TV asomorobelio siasa goseke umbu na siasa sokwanera igoro ya magendero nkati yabangina banga banyatoko bagwesokia ase obochori banyatoko bogweta mwinyorenga county ya Kisii anenengati ya county chiri chinyinge cyanyada ko bachigosokia abarwanereria bange kurase ebirogo biribyo bwa MCA nabo igo aba women rep nonye aba bunge elio kwendike na bara banyane ko bakwirigireri bagaria siasa banyare ko bakonyora ebirogo ebiora kidi Daktari Julie ngati yabarabo iganyata ko bakuboria ekerogo kyobo women rep ime county ya Kisii wetera sekia makeria kia Kenya National Congress. Madam Julie tutarasuka tu ngokwanira toligoro ya siasa na magendera ketenda takeko kobori turi twarenge magechi kamera twakwanira nga ntwaroche mass movement yo manyetekera abantu baigeta asegete abarwanderi pakaikasike tukanyora abantu bakurukuruoro onyorenge running mate gosene yegavana onyara ko bagosoka kuroro especially kurase kia makeria kia Kenya National Congress ntwaroche abange banyato ko bakwerusia enkwatene to gikero mwari gosena nabo kwa charokirete inchera mwancho murigereri nabete kingotene na imara muno mukungu na ndeni manyete na ekero bwate obwegenwa anene mono esore gusena onyene senyomo yabo na bokunyara gokogendera buya igona atenenete amono mugabano ne Mansono Yongo Nyamweya chinga kichiri ari kubori chikura na onyediri abwato mochando bwe running mate ya kumutiga na bona atigarite gotebana katwanchiranire tiatogendere mpaka mwiso enchire ndengo igete mpaka etebe na igete mpaka etebe muno mo women esekia magia Kenya National Congress Party. Pia mono sana karibu imeomorobrio kero kende na bera nyarikana ngo mwancho murigereria neri nkaki entanga ni kabisa kuomera na mona ya sembe imegeta seni Kendizi TV kero kene watu tabia marieta na ansemo ye karia ngo koroka tole daktari temanye tigo sene lieta onya takoba go somere nseme yo na boko tore tu asini ni Daktari Julie Nyanchama maningo ase egeta seni Kendizi TV emara go yabono. Daktari Julie Nyanchama no musubati obwate omogaka na abana babere nande no munyagitari nde bwabangina na abana bake asomo no bwegesongo tokorokana consultant midwife asebono ngokora amasomo ari akorukwe PhD esa mangana ari akorukuna clinical research igobono karibu sana
amaswaire ino na umokobori mangane obunyagitari nimbo bwate kamoranje nande tindi gwakani besa chinde chionsi sama maswali andonsi ane mona echinyagitari igobono eigwe ninkamore ese maswali andonsi pia mono sana mbalige tayari bagotenga tuko ndani no tole imeya omorobeli kweneke ngatonyera kobato kusangana daktari nari koronga Gladys Nyanchama napo go Dennis Mose watching live kuruchisa machicha Dubai, great job na oyako rokunga Michelle Kerubo napo go Peter Otieno awataba niko ndani kuruchisa machirichia Oma Bay napo go Endo Radio na obalime Gladys Nyanchama gotanga keep it up ndizi TV sange kerengelikia uneliboli liago emarago ya bono ochia somo sebati daktari Julie Nyanchama itokunyara kobato kusanga amonere ime ya ekeombu ya siasa stokuchikobato kwanera amange anene Igor ya magendro ime ya siasa ase orogongo ruagusi daktari timayete gose mungusoki omanyete obokoreri omonta goteba botambe gose bagota botambe kokora obonyagitari igegerenga no korangeri no wito geto korangeriwa onyara kwa bogudumye monya bantu timayete gose ngai gwikerete ase esabari yago obonyagitari ogata ase ikere igana njite ganda tamboka irinde nyara kwa baingo join ensema ya siasa. Asante sana omwancho morigereri na beire ginkuru obokoreri bwane obuya muno munyagitari bwabangina na abana bake nyuma ntarabo munyagitari bwabangina na abana bake igo narenge omunyagitari yani enas omoteresa omunyagitari omoteresa kamanya koruo nkanyora ribagari okonyora scholarship ya masters nande egento nanjete nabangina nabane bingwerere igo ngasomere egento iko kuna obstetric nursing kurwabu ngaswa nande esa masoma ya PhD kurigeria mangana yobotuki clinical research obo koreri bwane bwabeire boko bubuya nande nimba inyori na chinga kichamaega na bete nkorigeri na abana bange bari bagusirariri bakoiboru babeire bagokea anene mone esorogongo rwagusiga nonye bari bare koiru ese woderi korukuna NBU woderi ebingwerere chingaki na tenenerete amangana ya abangina konyora abana esinyagitari ya general babete bagokea na korwabu nkamanya konyore award nkagenda chinsemo chiri chi America egere kweresa abantu na mbinto kiebi nabeire ginko digereri egere koreta ogwonchereri okuna abangina baba sagosirari bakogonki na bana baba sagosirari bakoiboro igo ninde no mogoko goteba na gwetero bokoreri bwane na bete ngokonya abantu abange nande ngoteba asante no munguso bwa siasa ego chagete kerabo na chagete korigena amaene na bere ngokonya abangina na abana lakini tinko bo chinga kichonspi rasima ngireri bagareri yogotebana bari bagocha maiga yane abakoreri bande banyare konyora chisemi na support egere banyare gokora aeto gokora nande ni maete na esere kerore soborai gusese siasa na diora nyare kodigeria mangana ya policy koreto buonchereri eseke wangu kegoro kerikego chikokonya bari barense yao egere banyare koreto buonchereri bodi kisi kaunti ganeti gose serikali igoro na kiki agerete ngaswa ime ya siasa omwaka wechiri bubere na merongo ebere nebere ne mwaka oringe anende bwa maberera kisiasa timanyete gose nero yaringe ntunda yage ntangani gweso ya siasa gose kura umagega ekonyora kwa buriri anene ebirogo bibire bitatu iga ase chinsemo na beta yunkoba umwana siasa keronari ngo mwanafunzi ese University ya Nairobi abuno mwaka 2008-2009 nande ngakora buya koreto bwonjoredi ese abanafunzi nese bamete naringe Congress lady ahole kuruku hall 12 University ya Nairobi kuruabu ngacha kinde bade university nkoigumore ndobwate ekiombe kia nurses gekora Kenya National Congress Kenya National Union of Nurses KNUN KNUN ninche na rengo yo mobugo chake kiombekio okoba chinga kichitwa gwate gento kokuna degree nurses association ese miake yu abanafunzi babwate chi degree in nursing ebarenga bakemono Kenya ngima nande kero mubwate kiombekio kurwanirira obwene bwaino anene mona kero mure abakodi meremo rasma mutu are chi namba chichieto bono tokamanya koruo tokareta nurses bari babwate diploma na bari babwate certificate
in nursing eger tobe kiombe kenene tonyari gukwanira obwene bwa abanyagitari abateresa nurses igabu nkabeko koboko kwanese guchakie kiombeki kenyengima yes tukamanya korwa tukagerwa guchiso murai orobo no korukuna set panyako secretary general chinga kichiarenge nurse Kenyatta National Hospital egere nurses abange barubarenge babwate diploma kenyengima baba attracted bacha esobonge yes egere tonyare korosie kiombe gikurwanira obwene bw'abanyagitari abateresa kero kende ase omongso yuwa kwanire ndoche nabo siasa ya chagite gose okogania kuria bagota botamanga ne kiagaso keri kyobara ina bugia chagite kigima kurigari ase skuru bono gochaka gudumia abana inchi na kiri nataka kubolinga umwaka yo 2022 kero kende no gono gwasoeto kaboria obo women rep gose konyora kwa boli no nyobo MC kura umaiga 2013 yes na rengene kerengeri yoko bodi obo women rep wa Kisii County na ande kindo mukutano yo musuneka 2013 omuntu akambori na ine baba no gambeire no musacha nkamanya kuruo nkamanya na bantu baita bange mbako gwakera chikura chinyinge ekaro baroche miaka yawe ne mekeri na ande karo tabwati musacha na ande nsachinde bako bodi na no bwata abana igo nkanyorana nabonda betingira ese chikure icho yani obataka ne ngwane yoka ya ngwane yoka igeisa ine korokina na bora beto to korabuya igo bono nkangusamaega kamanya karo nkeyariga ni kobodi 2022 echinabodi tichinga kichichetete pia mono kigima ime studio no togosanga amana daktari Julie Nyanchama oyo boletie kero kyobo women rep me county ya Kisii wetera sekia makeri kia Kenya sigo Kenya National Congress ikikenya leta ko bagi kura wanene inseyo borai bolibwa au governor bwaye Manson Oyongo me county ya Kisii asobo chalibwa leta ko babogo eta kolinde tanyo retiri baga kupata kane chikora chiriche isaine anyara ko baga kuira oborai bwa obo women rep o atwenyore daktari ekero giki kyo women rep anene iko Kenya ko bekoletwe constitution ya lenge enya na ase ntunde ntanga no se ya kabere banke balitwanya oleta bangina banya toko bakwire ebiroge ebyo nkia bwate monguso monene mono timanye tugose ase umwako nya toko bogweto bochori bwanya toko bogo koro timanye tinkige kogera ngikia lenge kegania ase keroge kia women rep twanyoranga abasibati abange banya toko bagweso kia nena kuboria oburaiwe ke ekeroge kyo egento kia betekegenie ase keroge kyo women rep yes bono konye yaikire chinga kia bantu bakemanyire bamanyire obuya bwae bamanyire na ekina kiekero gyoko oranyari goikera bangina imemono ko bwakero kende gyonse nande konye abantu bachakire bono torochi dirie ntunde ntanga niritwa gwate medio tara bantu konye barakemanya buya tokamanya koruo tugacho tukanyora Janet Ongera abantu bono bachakire komanya bono ese chinga kichia bono muna nande to bwate to korigerio bwonjoreri so burai bwa basubati igo konyorane ekerogeke no musubati bweka oko kegwa igo chances yo konyora ribagese kero kyo bo women rep no musubati ere igoro kugwekero konyora obuchumbe gosekero kende gyonse igo bono igo gotemekero kedioro chena no nyore ribaga risaine omanye goteme bibinde anene mono ese gusiye ito ese totanya gwakera mochumbo ndo bwensi koru independence omokungu igo bono korigena naki ekitia bakungu tianda rageso manye koruo kurwabu na bongo cha kupambana ne bibinde bya basacha egere to teme ko koroki obura yobuya bwabasubati pia mono sana daktari kero kenedo jitko bato korigerenga nsemo kuri bagaki ekeroge kyo women rep kebwate na ekeganja kere ki kero kende ko nyara kwawe go boost ya bangina amona abana chinyaruka kwa kwanire engana kero kende twari guchiko bato ko yekwanda gucha moto lakini singenzo kwanyere tiron board na gantoranye kwanera oise korigeria se ebunge county ya Kisii igotobwate chi ward 45 45 katichi ward je 45 no mosebati oyo mobweka onyare koba ore elected bona MCA ase e county ya Kisii ase ebunge area nabo igo nabo erege kone sana bange bagotenga inakia nyarikane to musubati okanyara ko bakagochorwa ase chi ward icho ngayo mochando guchiobera anena sorogo ngorwa gusi okoranga ikoba akongusana gochora omusubati ase kerokeria anene kerikyo bochorketo koranga elective seat egento ndatebe gusiga abantu baito bado mbaratwara omoyo gose okwege na basubati ese birugo by'uburai anene mono abagaka nande anene mono nonye nabangina gwetani abo
ekero tokurwanira ebirogo bya basubati gochiese ebunge ya Kisii County County Assembly ya Kisii igo korigeri n'abasubati bari abange bari barese list ya nominations na barabungo kora barumuki sana egere basubati abange bakirwe kura egere mente chances choko ba nominated gochiese County Assembly igo ichine chisabu chiakire abasubati abange ebagopinga abasubati bamwabo abasubati bari barese list ya nominations na barabu gotaka konyora nominations echirasima bakoromoki bakeye namba ya bari bagochugwa kerwe kura egere na baro banyore riri bagese ebiroge bibya nominations ekina kitwachite tukadige nande tukakigundwa bona gento togosaba abantu baminto abasubati abange baorokirio burayi obuya gwetera chikanisa gwetera ebyombe awa gwetera nonyenese abasubati bande bataria bagusi bari baeudwe ebirogo chinsemo cheisiko isiko igongo sabana chinga kicyabosyo kamuranche ka abasubati bagusi na baraburi baga egere morre obwansu bwo gutwara abarai abasubati ime yagusi kero kenene kerengererio omusubati wa Daktari Julie Nyanjamanya reko bakobeka bene nabo igo ntorigererie nga imika katiki anyare ko bage ko bekwirinde tunyara ko batugonchura ebirengererio timanyete twatebire bagotanga umusibati nere umubisa umusibati onde timanyete gosigita kire cyakira saba sibati emanye gocha gusuka ochiase abasacha na barabanya ko bakobanga etebe gose babangitere ni gwake ko banyare ko bagochora umusibati in fact imeyora gongoro Kenya gotiko goteba sisi independence ndwanya konyora mubunge onde bwensi umuchumbe asi constituency chionsi kianda ime county ya Kisii eyuneke ene kabisa no Nyamira ngagete no Nyamira gusienge meyuere gusi na Nyamira pia mono sana sange kerengeri kiao amona into kerokere no bwateri boli emarogo bayabono kwale kunyara ko sanga mona into namba esimi ineregago ase etibiago nabo igo tobwate gwetera se mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo gwetera YouTube Ndizi TV News kero ngoko boli ya daktari ya emarogo bayabono nga ase chikura chitwanya to ko batokorora chenya to ko bachigweta emerengo nero ya tamo tukaranga noro bwazimio ntwarojo yo Kenya kwanza nenyarikana nga norigirete tiko taba gatie melenge yende yonsi kero kenera ya changiete ugotera kwa gochikora asoma konyate ko bogweta Kenya National Congress Party yarenge ime ya Azimio la Umoja lakini tebegeti SCI na noere ime lakini goko rigeri mikutane menge ritwarenge na Raila na abande no twarenge ime ya Azimio la Umoja lakini egentorende ekeronsi bogete nande kerongo tebekene ntwabete tokorana Azimio ya Umoja ye ya temete ko kwegera anene mono abarai bari bakobori korwe kiama kia ODM igote chieti ko boost abarai bande bare ko barenge ime Azimio la Umoja nande bare ko bodi ebirogo ese ebiama a biri arenge ime abo eyunande kareta obokongu obonene esa mangana ya Azimio okoba nkwaroche onye kuinyorete riri omogavana na arenge bogirango nkwaroche munage chetigusana okoba taiko egudi bagajae muno muntu kubodi chikura ime Azimio Azimio njatemete kwegera muno abantu ba ODM pia mono sana oyo Daktari Julie Nyanjamanya yo gusanga mona intwe emarago bayabona otanga tali korigirete kero kende goterana mone kiame kigia Kenya National Congress wikera ase etebe kubatakana nga niko kiaringe gati bya mebinge bya lekorosia obo mubuli bwa Azimio la Umoja iyo yaringe sio bari bwaye Raila Amolo Odinga bono daktari ngwata gotabanga mukwarigirete ukaranga obwe MCA abasacha mbaroro na baraburi chikura asenseme obwe MCA ukarigeri obo chumbe abasacha na baratokoro karanga bono asendoche eliwe yekara umugukara kenenseme yobo women rep ime county ya Kisii timanyeti obwamate bwago kubatikanekera kwanyareta ko bagukobu asobo choriobu mparoro mate bakolika a congratulatory message to the current women rep ye county ya Kisii timanyeti aya sensemo yago ikira obochori bwanya to ko bogochorwa nabo igo chikora korariwa ensemo yago ikiro tarariri tubu na umurai ina kikwanya to ko bogokora nene no bwate obwamate bwo kwaneka kwanyara ko bago support the current women rep county ya Kisii omwancho morigereri inchengo supportinde abarai bonsi ba Kisii County anene mono omo women rep o Kisii County ekero chinga kichirio bochori bwarenge chitangutangu nchiarengo ese
outcomes chechikura nande ekarongo kwana nande keronsi bogeteime mono yes mwaigwete na chikura nchia ekinankia begetu chikura nande chikabaro chikaoro kina omurai orekerogo omweshimua Doris Donyatoto nero irire chikura lakini korumaega ebintu biri byare koreto obotangu chitangutangu echio byabete bikorigerigwa nande tokanyorana nonye obokongu bwarenge intumuna ba women rep bonse bibari baboreti etwatebete yaya titokorusio monto dito di kadia soire mono nande teri buya koba rero gokorusio monto mabina yo kurusigo igobono gwetera ogo kwana bya nabande tugatebarende tigatomo support ninjo yo mobo ngomo support omo women rep o Kisii County Doris Donyatoto nande nangeteri bagadia bene esokorigeri obokoredi ensemedi obochenu nande gwetani sensemo yobochenu okobo obochenu ebokorigeri ebinto byonspi ekero bwate afya na boko endokore biasara ekero bwate afya na boko gende kanisa otengo usabe buya nande utwaro obokoreri obuya igo bono igo nkorigeri ebinto byonsi nande nkwirari bageri mwakere ngambuya ase okorambora okoboko kwae guchi sabara ibadi bata korete buyese chikurechio egere na barabu baru contribution yabo gose baru amaoni yabo muno burai bwa Kisii County boko genda ande na muno burai bu musubati omo women rep o Kisii County pia mono sana nelibo litulia nyara ko bali ko boli gono yo mu murigirio ko boli ngane kene a daktari Julie Nyanchamu nyare ko baga go di camp ko rwase camp ya na gosoa ase camp area ya Doris Donyatoto yole omo women rep current be county ya Kisii kwa yaigure ko rwa ase omunoye imarago ya bono ase ncho ko bwatera na kwene kyanga anene amagendero wa yogosira omosubati ime county ya Kisii anyale ko bagi gosukana ariga igo koboria Hindizi TV fundi Ben niko tuned from Nyangongo akoborenga boli daktari Julie nanyaleta ko baga kobori boigo ekirogo kia obonogeri bwe bunge ya Kisii County nekene nandingi gya korekanete omwancho mwerigereri na boretie kero kyobo speaker wa Kisii County nande sababu narego kebodi kero yekyo nindo chena nimbwate obonogeri obuya nande nimbwate chisemi no bongaini esokora ebunge yeito ya county ninche bweka narengo musubati nare kobodi kero kyobo speaker nande enarenge no gosemerio konene na okoba abasubati abange babere nominated barenge ange 23-24 wakomenta no yoyo mo obete elected nabona ari gochakoru nechikura chitarinke lakini ese ogukumio konene nonyene kure yemo tingakiri gwetani abu ekiama kiane kiaringe korukuna Kenya National Congress Party abu ese tu abwate aba MCA batano bakiri chikura ime county ya Kisii bunge county ya Kisii lakini nonyene yo motanga kiriti kura Koruabo togacha tokarosi na Taifa Democratic Coalition bwate the lead of minority Dismas Tirisa coalition egere Kenya National Congress Party Kenya Social Congress na PDP gwetera gosemerina onye twarosire coalition na bo bako ngakire kura lakini tinyore tinonyene yemo korende gento kyogo kumya mwaigweteriria mangana abete stadium ese twabwate omusubati oyo mo amangana abete ataringe maya nande nabona abete ngwakirwe simi egere nkorwa maoni anerende muno musubati omurai o Kisii County igore amangana ngamunayo na inche ngoteba abasubati ba minto amaene ko musubati omina abodirie kirogo mokonye okoba nande abantu no gokonya naturi asante bien mono sana imorogo baya bono no mahitene ngana na temire ko tegerera daktari Julie Nyanchamanga ase obacholi ubububo nogeri bwe bunge ya Kisii County tonyorati ekura nonyemo nonye magega kerokende ogotwara ogosira korwa ase coalition ya taifa nabo igo kerokende naba jumbe bali banyata ko bagochora korwa sigodi wetera ase kiame kitemeti imeyago na kibono wache tekorete ti yani ukaiwa ngabono empono tubwenete ase society kubateka no gotachoro nonye kura nonye ya Mase County hiyo yes
inche no monto mbwato ko semeri chinga kichonsi chobo mabwane ebinto ebitoro chinche ekero nkobodi kero munekyo nimanyete na nimbwate chinguru no bongaini bokira nande gento nare gocha korwese county ya Kisii no bokoreri obuya egera abantu batware obwegenwa esoburai bwa basubati chikura chigocha gocha 2027 gose chigocha 2032 titotwara ekeruge kemoge korukubo women rep totwara aba governor totwara aba senator totware abachumbe totware n'aba MC abange bono keregente kegochaka one step at a time ngora toike igol tinkweti moyo lakini abongo tebana nonye bono nimbwate chinguru no bongaini nande abantu baminto nabo baroche rasima tobwaterane esokore tobonchoreri anene mono eso oburai bwa baswati pia mono kigima emarago baya bono ngatwate ko batogoteba umoroberio siasa useke umbu so kwanera igoro ya siasa na magendero umoroberio botambe ni gokore twasole no yomino John ke batire kindi tkolia rero ni gombegete gotia yenga isaransa ekerogo kia na boigo ngabike bikoro to na gotinga chikamba kigima lindo nyara ko batoko kwene kinga tonyara ko batoko semia na boigo tonyara ko bato kwene kia ngakwanyara ko kwemanya amange emarago baya bono ime ya umoroberio siasa sikare ko bato kwanera igoro ya omosbati Daktari Julie Nyanchama uyu nyara ko baga kwerwa na kwene kinga nyara ko baga gotema anene amabaga ao ime yoborai bwe county ya Kisii kurinde wikira boni gatare nyorera ribaga abamutambe bagatebanga kero kena beranyarikana ne chinga kichao chitaraika rigori nataka tuko kuvoria daktari ne riringa ekera tuko kwanera igoro ya ogosoa imeye camp ya omosubati gose mo women rep Doris Donya Toto timade usunomo sangerukana mwatu walete bali mwanyarete ko ba moko ira sense meyo bonsi mo support ikina twanyara nkanyara ko bage koera muisondega iga bono nere uisaranserete ekiroge kina kwene kinyare ko ba koleta magendro ese chinga kichabono to NCP to mo supportete negento ndakwane nande kengeto mogoko esabara ibons bya bantu mba chaka kuboja maswaje mangena Julia ya monero go support mo women rep njegento ndatebe esabara iba bere kurumaiga no murai oro kiri obuonjoreri okuya anene mono eso oburai bwa baswati gokorigeri nonye nabagaka for example gokorige nono mugavana ito Simbarati nabande okonyora ekero tari ese kambie yemo anene mono abantu koko so ese kambie bagokorige mune intruder mba koganigo kwana neribaga ese okobabwatesi eso burai lakini omusubati oyoyomo nande namupingete tukapinga narende tukaiketebe orambo iroko boko kwae ontebiri Julie aenore expert esa mangana yo obocheno ninjumbwatesi egere katoko kwana mangana obocheno twanyorana omonto ore no bumanyinwa no ari egere okoba abasubati gento geko bachanda anene monese county na mangana afya tadio malaria tarikende uchakere birenga ryo mwako okongontire nyumba gender based violence matukabera atatu kwanyorana nona kabesa tubwati stress ya soire mental health abasubati na uba koibora na bwabo ugwete bagusira wese basiri na abana igobona conduct on board nekero kerijekia no buraina bwa chenjiri na ande se chinga kichabo nindo chena gakogenda no moyoyu na botora arigerina ngaki tokomobwatesi kako boy no bo women repobo na intutorena naki ebirogo nebinge ngaki tugutwara basubati abangon board biemono kigimango kwana tore ensemo ya affirmative action gwetera ase constituency agose constitution ya 2010 nena neteri bagalia bena uchasomo women rep kwene kianga ekiganja kiaye na ekere kingi bwateni bo eyekorwa ase national government na boigo korwa ase county government kwene kianga ekiganja kianyare ko bage koikirania emeroberi anonyara ko bagotwara kero kende ase ekiganja kyo mo women rep meremoki abwene toko baga wikirania ase a county ekeganja kia affirmative action ekige korukuna ngaf National Affirmative Action Fund ngaf ekeganja ekebwene takodigeri ngaki keko boost abasubati vijana abantu bonsi piese ese a county egere bako bwaterana no buraibwe county government yanyorana abantu basukire bosio lakini anene mono ekeganche ke gwetani korigere abantu bonsi anene mono ekegotema korigereri amangana ari abangina okoba ekere eobise yobo women rep
egere eigerere amang'ana y'abasubati. Lakini okoba ese keganche ke bado vijana mbiro na bagaka mbaro na bagotumbaro ekeganche ke kori kirumo. Nande ningende no mogoko na omo women repoito na begeta abantu bonspion board. Lakini gento ndakwane bono muno murai Okisi County. Nande chinga kichabo siorato kebunge. Neke National Affirmative Action Fund ngaf chibese chine chinke mono. Koko digeredi chibesa chiri chikoruegu ese constituency. Echire about 100 and something million. Koko digere chibesa ine constituency yem. Kisi County ge wate chi constituency kianda chire. E constituency yema yanyora 130 ne county engima eyu omo women repagotena yanyora chibesa 70 million chibesa chitari nyinge kagotenera sanene. Igongo sabana chinga kichabo sio wetero bokoreri obuya bwabasubati bari bachorire go chibunge amang'ana yuari gererigu egere ekiteke kyomo women rep kementeke nadi kato gweta para muntu tagata bone gasio mo women rep CDF ngaki ebasa ringa yere nabe bese binebike muna tora bakungwe to kwebanga buya kerie kaka koranyore kerie akera ngambia ko bachibese chine chinke mbie mono sana daktari umanyete abange to korige ngano nyo mo women rep kero kende akubatekana no bumanyo bwa toire mbaroro galisiko bagotanga omo women rep be county ya Kisii meremo kiagokora chipara chisarigete kero kene twanyoranga chibese chiangafu nchiroro kero kene to gitwara tandana nchiroro chikobe go chia semeroberi ya magendro ase chipara ase chisukuru kwa gachana bintu binde kolende mbargo ya bono kageto gwesemiringa anene ni go chibekire keganche keri kiangafu kebekire rinde kwenekia ngakianyende kwa bage gosira omongina omwana omosae nabigo kweneki ngobugima bwa bwanyare koba bokoba obuya kolende ngawatire kwa bagoteba enibe yina bera nyarika nga teri goisana kolende eyachire ase kiwango egekegeke nabe kweneki nyare koba yokora emirimo ya imaragoba ya bono igotole na daktari Julie Nyanchama nareka yokorunga Edina Orma good work daktari Julie you are a mentor to the girl child biemono sana ase ujumbe yago niko ndani kutoka Bobaracho yakorunga Belcliff noyo agoteba ngasalimia Julie watu wa Igonga wanampenda na jipange 2027 tuko na yeye abakora atabe umanye titima whether we are serious about this one of course irende 2027 rocha bange mpaka wanaleti amaya mimi ni Vincent kuruigonga tuko ndani kabisa halo ndizi ni Josephine kurwa umosocho agotabaga no ari meyomoroberio nabo igo obasemia bokorwa ase daktari Julie Emaragoba ya bono tukwanere igoro ya domestic violence imeyorogongorwa gusi ya kwena kani daktari sana nensa meyane ne ige koligererigwa asomo women rep emirimo yaye kwena kyanga chisegi chiri chekenga child labor asabana bakonyara kwa bakuri kwemeremo mbare abake tukwanere igoro ya oko kururwa kuri kwa abana nene chinyaroka nonya abana abamura nabo igo chinsemo chiria cyo ogosara abana chinyaroka imeyorogongorwa gusi ebine bintu bya chire nkuma nande bigo kwaneka ngagusine retanga ina sense meyo timanyeti ekerengere kia ongere kike tuikere igari asubugana toka tuguika gose bintu bya toka bikora singa kigoeta tiancha kere domestic violence ogo kongontu gosogo itu gosogo utakoreru obwene ekero tore ese chinka chito domestic violence yaberege koba igoro anene mono gusiga negenda togote bantu muna barai bakisi county domestic violence anene mono egocha isamangana dia kore mental health stress ekerere igoro gose stress ekero tutai konyara konye hando konye digeredi nabakonyara yaretere domestic violence na kiki kwa bere go koyungo tebi abangina nabagaka obwanjani bogende gesara ekero obwanjani bore gesara nonyo muntu nataka go kongonda no embona utaka kongonda ngatamina akaka kane nje ngwanje ningosigete nande ngwanje kianda gikomi ebinde bine enkwano yoka egere abantu omoyo tereme okoba go korigeri kurumaiga ntwaro cyo mwana orio moke orio oruseti gwa maisha babisagini gokorigeri mwana oyo minatarengo gokorigeri mwana orio Kenyatta abana bo basiari ngina abana taiyo etwacha tokanyora nabagake kero bagutigara buka igo konyora no bokongu bwa bede na kiki twabere tokoruoka semina omongina koro omwaka na chago tebi nagenda motebi yaya karameni ebintu byane manye kogenda
Kogo kora mangananga muna yukwanyora na bono taiko goseti ogende na nde bono gwatigati igo etogo tebo bwanchani boko gende gesara ngotema borego kei amangana ya agenda based tutararo daktari ntegeto ngwenda toromuti mukaga sideke bire satoiga tutenene tuga gutima itipono yanyarekanenga na iru gwasoire ase obisi na gatikero kende ya manifesto yago no kwane kinga chisegi chichekenga imeyorogongo rwa gusikyanyare ko bachigotenena kero kende ase manifesto yago emerobelinero kwanyara tako bagukubeka nabone iga mwasoire bune timu ya moyo go supporta the current women rep county ya Kisii temanya tigose chi manifesto chichosi pi chabaronere bebiroge bimbyanya toko bachigo chama na kwene kianga na ande merebere kimwa nyare ko amokobeka bene erigerete nga domestic violence nene imeyorogongo rwa gusikyanyare ko bachikwera gwetania kurwo gosemi muna na kweresire nkorigerere tore na ngaki ebinte bibi kobwatigo in terms of the legal action yani obwene bwa mangananga muna okoba koru chinga kichama ega ririeka na renge nyagitari ya general na baire nkorigerere umuntu igagocha orobaire urubutoire ukorigerio gotonkoyo oyo ndega sambire omubere omugima nkorigerio tore na amaene abandana nonyaya aba obwene bwabo bwaikerani igo etogotema nande twabwati koru police investigations egere gocha nari abantu bagotema kobwa negenteke kirema mincha yerichiko gwetani abu ogosemi na kututete mono okoba ogosemi oko anene mono esoborwaire bwoke birengererio okoba nkwambori igoro ya abana bake gotachirwinse eyubado mental health itari kene yonse it is meant oborwaire bweke birengeri igoto kogenda gukwanira abantu baito ngorangora nande to kogenda gosemia bangina na gaki onye muntu taragwaka tia kwemincha kogenda ko baba gakabamba kumenya tutayo nande morembe to goja tutayo igoto beko bwanjani bobe chinga igoro nande toteme korigena abantu ababanyoje obwene bwabo gwetera obisi yomu women rep pia mono sana tuteke turagenda somotimuka ke kuri ndento koire na daktari narega go kuboriri boringa niko ndani koruchinsa muchabo barachongo boringa ngusi gati ye chikaunti chinyingo konyora abana goikera nonye miaka 10 bakonyara ko bakwaye gwa chintetere chiri cha family planning na mangana mange yogotanga oruibora se miaka 10 nilingana ligo kumisana temete daktari osene kene kwara butirani ya gitari no nyutoerera mange nga ayongo kore kanare na inde bitambo kero kibuna serikali ya county gwetera obisi yo mu women rep egende tokobe kwene kenga ire bitambo kero na guterania mangana na yo sanga mona intwe gwetera se SMS ya namba yesimira se TV yago na boy gwetera se mitandao ya ito Facebook Ndizi TV News Digital na boy gwetera YouTube Ndizi TV News tuteke toragenda somo komo kengo chatole eri tutagenda ko batoko sanga amonaye amona daktari Julie Nyanchama oyole ime studio asomorobilio ekiombugia siasa emarago bayabono Ndizi TV Ubwansu bw'umugusi ine ayo nomuremi oganete wekinya asoboremi bwawo bono eserikali ya kaunti ya Kisii wetrase wizara y'oboremi etugo chinswe cooperatives na irrigation amona babwatani bande gobwatrana nekyombe ya Kenya Crops and Dairy Market Systems KCDMS ekigego sirwa nekyombe kya USAID nigo bago kwarigania aseri tkorio korigereria obotobo bweriroba omoroberio yo nigo rakorekane ritkoria Jumatano chitariki 22 cy'umutyenyoyo asensemo ya ATC gochakira chinsa isazo cha mambia goika chinsa kyanda cha mugoroba omugeni wesco nigarabe umugavana we county ya Kisii Paul Simba Arati ekerenge kenene nigo kere kore ndobo tobu bweriroba eryo koine kyarige sarigiya nabo igori saine korwa soboremi mwensi mwariganiwe ekeruta gitutu arobore muno mumuso
busubwa banto inchirane muyuka Palamax Executive Spa and Baba aiga nigo kuingirwa chinchira chihia na chiria chigosona naye tarigorioka mbabwate massage ekero kwagingirwe na gukorerwa steam bath pedicure manicure gusokorosigwa chinchara chiria chiamagoko ni chiamagoro nkurusia bareri sankwa riria riarabukire na kororekana bobe nkonchoreria bare etukirangi kurengana bunuraganie no bare imeyumuchukisi asamagacho akwanza plaza rironguria kabire asibara ya Kisii Migori highway akena mbeye eliobanyore enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano niseto eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Maya kichiba sanguru kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangeri umwana umwabo wono chintunda chinyinge make use obuojo mutakeire skuru chego abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yuko tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako ndabagadaye okubeka emya yemo yoka unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri umwana umwabo wono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guche igoro. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Yemana sana nande karibu asentundende imeyomorobelio ekiombu gya siasa imegeta seni Ndizi TV na tolena Daktari Julie Nyanchama tokaleko bato kwanera igoro ya magendero anene na siasa iyerengete abangina imeyorogongorwa gusi tuanjira nile twen siasa wamo ngakuru history since history orogongorwa gusi tiruanya gochora nenchirende ngwakerwe kura gose gwakera omosibati ekura anyala koba omochumbe nabo igase birogo biribinde byo gochora ne governor torere chi county chinde by the way bune county ya Nakuru igotobwato musibati ore omo governor tobato musibati ore omo senator nabo igoise commentary no no women rep nabo korange county ni nyale ko bagiko wakilishwa gago ntomanye tinga gusina basibati batayo basomete daktari nga imwe agenda bono nalege yokoro kunga halo Ndizi TV salimia Daktari Julie Nyanchama for her selflessness and her desire for leadership in Kisii County, Dr. Walter Mokamba from Gesusu Sub-County Hospital. Bienvenido sana ase ujumbe yago timeto suno maito yo nabigo agoteba hi fundi tiles ben we believe I madam God's time is the best, never give up Madam Julie. Kadi ya mashabiki yako bagako osangamo na into birengera biabo wethera se SMS namba esimi erega kwa TV yako na bwo wethera se mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital na bwo wethera as YouTube Ndizi TV news na okonyara kabako gusanga amona intwe madam nyuma taragenda mutumoko twakonera igoro yensema gose bitambukiro biriyo gukora chisegi chiri cyegenga kirokende bagotababa nga ekira to kwanira chisegi cyegenga domestic violence abange bakurigerenga nabasibate bagochandwa na goitwa in some cases no nyarenga umusacha nero nyale kwabago chandwa senga chikesi ne chinyigo konyoransa chinde umungina gwito umusacha nande gwetani abu chinga kichabono ririmu na kwaigu bando ka fistula yes na baire nkonyora abana bange abana bamura echwego sokarioka eminetina umuntu naro okubasari kurumaega igotari abasubati boka bagochandwa abana bamura mpaka nonye nabagaka nande gentongo sababa abantu baito obwanjani na bwediogo okonyoranga eko bakongu
umusacha wesokia na bachande gita singa yaye na bagochandwe na bangana umusibati gosomonginoye umoitarende esengenjo tobwate nsamelie korugunga ameli juvenism kwaranga oise wesokia osanke ekerengereri na yali gwaiteire amono yonde gosomwamatera mondonde kwaranga gosekeranga bono ibunanja miso nga amisi bono omokungwa goite igono musacha ore temanyeti is there a platform gose ensema basacha baranyara ko bagwesokia county ya Kisimo begetande iga muntararete nonye suggestion box ibunanja misi ntepe mokungwana na banchandete igo na kibono bitambukero bune bimbiroro ebitambukero bune bimbiro yes igo ngotebya abantu baito mwacho murigereri obisio mo women rep gekoro kuna gender based violence recovery center yes igerwete karibu enene esaba sacha nande no ene saba kungu esaba na baiseke no ene saba na bamura igo bono to basagosoka nande muna gwakwa na manganayu aba mura bange gusaba sacha bange na gwokonyora bakunyuchisumu na mina gwokonyora bakubwata chingori bachikwengenta igo tibwengenta abantu mbaro baragotegerere nande onyoro bokonyo bonene igo ntete gotebia bagake simwere stress te gukora ni injury report na bokonyora obokonyi bwaime mono nande bwaiguru mataba sacha bange bakorera bagota intuto korera gochinda korendeke kwarorire ngai asia ikire bono njerendete yesokia yetarera obisiria unyale ko bagogosanga amona abasemia bale asichi abicheri nimanyete ngamba nyale ko bagutwara ebirengero to kwanere igoro ya genital mutilation asensamelio kubarwa kwa bana chinyaroka bange bagotebanga ngana ya erete kurende chini ya manji nerorore nonye twara nonye abo bisa balia bobo chenu bakubwaterana amona abaiboli elinde banyara ko bagusara bana babo ekinegente kebeke gendete se county eito anene mona mangana ayo gusara abana baisike nande okonyorana abanyagitari abange anene mono abatokoro kabanyagitari abateresa nases abasubati nabwo okonyora bagusara abana babaisike negento kyo gokumi mono okoba muna omokoreri healthcare providers omuntu bwegesongo ekero manyete side effects yani obobe bugusara omwana omusubati no manyete no musubati mwana oyo ogocha kogongyo mwana oyo ngochare atandoke arwa manyinga mange mono nande karo kenda siri buguma bwae no manyete yani amakongwa gocha no gosaruko bone togo kumina naki ababa bwende korenda abana aba nande no bari bakubasara korende richi kondiro richi ko ndibekire kogo toka kogo kora mangana munayu gokubwa gokoru goso egetambo kiryo kenene okoegwa ese ensemo ya serikali igongo saba abagaka baito anene mona bamura tinga kitia bono etogotebana ntokurwana segiende onsi bamura batayo togoteba abagaka abana bamura tobwatesi nainukana na moiko nyoma basubati bachiete iburu egere abaibori basinywese bakwira basubati babo okoba nane obun okuno okei obwansu eso mwana omwiseke obogimo bono obwenge ninki gosokuri pia mono sana emerago baya bono te turasuka mutu wake temaitia se engane mogose a seri ngane limotu chi county nchanya to ko chikochora abarai babo na Kisi county nabo igonto nya to ko bagochora gose aba menyibe county ya Kisi banya to ko bagochora aba tenenribe county to bate omo uske mo governor his excellency Simba Arati to bate mo women rep oyore donya doristo to nabo igonto bato mo senator oyore onyonga temanyete asengana ya mona kiro chobotenelio bo nore contented bunayo omwake kurana abo igogati yabarai ime county ya Kisi igonte to gotebana abarai abachoretu egasiningi abagokora lakini gasieti bakonyekora buka lazima batware obokonyi gose babwate sigu nabarai bande nonye bari bagwete chikura ginko dige bono nkogenda moja kwa moja tingo bakwanera bonsi anene mono ingo korigereri omo governor Okisi county igontete gosabana abarai bari achodire bari bakumubwate siemeremo cabinet secretary aba minister bae aba chief officer bae bamubwate si egere na barubanyoro bwene bwemesare eri bakonyora okoba gakubwat atakoreti buya tarierugwa etimi ya Yonspi pero ya igobono kakwanyoreri bagari okumubwate si mu governor kauranje koreka singia egere anyore obwene bwae gwetera uko kwekirugekyo nande anene mono ne obokore gose ibintu bidi apangete gokora egere gokorera umuntu ugusiga
Biamano kegima Daktari Julie Nyanchama boigwense moya kabere ndachi ko baingo ko burenga kubatikana na boigo toroche amoske gosomora igwense Daktari William Ruto selit ko lya mwisonde iga nanya takoba gakora goseka gochora amalita bere kurwase abantu kurwase county ya Kisii kati ya bondo moroche omosibati olia omanga Millicent na boigo Josh Amangi kati ya aba CS as chiwizara abuna yo manyana you contented gosekero kende norochenga bado umuraibwe nsana nyara kwa guikirania maganio ya egesa kukia bagosi ninde no mogoko esabu babete bakunyara gochorwa nande ninde na maene na umuraibwe nse kagocha gusiga tagocha igo ata kwaneti kende igo ntete nande kuira libageri mwakere ngambia ngwa igu amangana abera matiangi chinga kichamaeka nande ngwa kana mbiana okubwaterana kwa baraibonspi bago yoni bakora unomo waziri to oyo Machogu Ezekiel Machogu eso kobeke nkwano amo nagotema kurigerina obo mubwo gusibwa tenenire igo ninde ngwakana ngambia esa mangana yuae abaka kutukutu isiko ebine bibiae nande ngotebana togendere no bo mubwo gusi na ritora atware kwirwanira mabaga mange bono como president itagocha etoko mwakaribu enene nande korwa butomanye ko matebi umu president kagwa ikire ebintu byeito na into twango egetarige ito kyabene anene mona basubati yabaye kujibakaria bene egere ko chibosyo banyore chinguru kyo kwirwanira ebiroge ebi bya siasa igo bono ninde no makoko nande gasinengia egasaine gokoro nengwana twego kwana kagarisiko ngakero kende engwana lia matiangi yarinki ensema ya kisiasa nabo igonero ne chingwana chikubate katima tigo sekerengeri kiago abange bagotebanga kero kende okoganya kwaye omuraibwe ense go chasara gongorwa gusi ne lia tegete kwansara sansora amangana ya amatiangi linda manya ko bagago chensemo ya gusi timanyetinga ese igichiri cyarengore cya kisiasa sesema ya matiangi tingoteba gusenki siasa nabora nyore nchiro chiarenge personal lakini rende gento nkodigereri ese chinga kichamaega ekero amangana munajwa gucha gusiga totebe nonya nayo mundu chakiro gukurwani tingo kiraigo gusengigere motai na makongonte kabisa tokodige chinga kichamaega ntwa siri Professor George Magoha na gusiga ekero korigerie kene omosike matiangi orure egasindia gusiga yani obokore bwae bwabeiro bwigoro igongo tebana na ki chinga kichabo cio korocho yo mino akogingeru na tema komokonya egere totware obwene nani na ritora atware eriogirie igoro esokwirwanira muna babusi biemono kegima amagai serikali ya Kenya Kwanza koira oburaigo batebete amatukari amatangani batebegeta amatukemia bagacha karate bano ene metinyebere tatoiga anene obugema mbonyara ko bokwira nanse kubwatekana na anene manifesto ya bwikira boniga buna Daktari Julie Nyanchama norochenga serikali ya Kenya Kwanza baro teranya ko bego ikirani kati chira chiria nyarate ko bekulira aba Kenya kubatekana amatukari nyarate ko bakwenana tera ikirani lakini ese munandigireti toisego twara obwamo okoba muna toroche chinga kichiko genda anene mone emegome yegocha okorire ibono muna rero starting pound pound yarenge 158.91 $1 igere 140 igo uchumi ya Kenya ama ene ya sadiki lakini toko gendra nebinte binge bire tokora ngusitore uchumi mono igo gentonda sabegioka nuko bwaterana engombe nengima nande tekwera koreta barai bonsipi bari barwanirete bari bairete na bataireta egere basange birengeriro batware nkwane yemegera mangana ywere teko babobe egento kya muhimu totebe bono muna torochi demonstrations echichire mande yare ko bana omosike Raila Amolo Odinga atebe amaene muna kwanirega ane ekene uchumi asariki nera bodi gunere muno murai inkioro chetora akore egere tokonyo uchumi ya sarikiri egere arete ebirengere biae SMS eserikali erete SMS baraibande nonye munanje nabongo beki birengere biane egere tukwanira obwamo
egere ndosa dio marembe kati kero kende rene ngwana ne kura te twanya renga baraibe kanisa banyara ko bagwesokia baraibe echinkongo ao batebiri gose bamuganire gose bamuburirie umaraibe se Daktari William Ruto nyara ko bakobeka enkwana ya bene lakini wikira boni igantu amorocho murayo libwa Azimio Raila Odinga kana na serikali matuko 18 irinda nyara ko bako ene kianga ibintu bionchoreri wikira amatuka ya nyara ko bagweta wikira boni iga okoranga serikali tere sokia bange bagotabanga kero kende Raila igategete handshake serelia enyare nere gakoso ime serikali inkiorochi is it too late so Raila Odinga kunyara kwa gotora chinkwana na ine serikali ni tayari yes serikali onye ninje nare ngumuraibwense lakini tindi serikali ese chinga kichabono tigere te karibu ese chinkwano chinde chionzi SMS okoba bono inje no munyagitari babangina nabana bake 2007 naroje gento kiabete abangina bange bachandegete abana bange basireti na ebijane binge mbyakwete anene mone ese amangana munayo igobono kende genskirio korera simorena obuya bwae gosobu bwae ngakibore njena ngosaba naenda nombono ningasa ni gosaba abanta babeke nkwano enkwano does not cost anything yani taibesa nyinge kobeke nkwano nanaki enjoy mesa kwane ninki motete korekana neke onye no uchumi asarekire ingi togo kora ya sadiki what are the solutions ingi togo konya egere tonyare gokonya Kenya ne yaitontori Kenya ne yaitombie muno sana kefo sura kuburia ase serikali ya nyarito kwabagi gweta nigo yabwate aba CS emeronge bere na kianda kurinde ase serikali ya Kenya kwanza aba CS nigo baikire emerongo 5 eye ne nchire yemo ye serikali ya Kenya kwanza gosalia uchumi ya ense ya Kenya ekerengere likiago Daktari Julie Nyanchama egentonda tebe anene mono baraibande bonsipi ngote mabare gwaka sante esa bantu bari baba supporteti esi chikura lakini bono gokorigereri omwana inchi nero guchikuchandika esense moyokurwe bango ebango ya mentirese national government ebango ya mentirese county government igentonda tebena naki what are the alternative sources of income bono esa mangana yebango igonte tengichere Kisii county for example chinga kichia bono gokorigereri omurayo dio renge kurumaega James Omori Bongwai wage bill nabo yarenge igoro lakini etogotebana naki ekerama gokorie magendera ria korekanete okoiguna World Bank nja chitabu kiombe kene ngia chitabu partners bagach on board egere go support development ya Kisii county nonye wage bill yarenge igoro na kintete go saba omurayo tobwe county omweshimiwa governor Simbarati nonye ne president ito erete partners on board egere banyare kuri alternative sources of income alternative sources of income mchiri chieti chibesa chinyinge chikoruko weso botuki research grants project grants that is the only source of income egere enyare koreta employment esabanta bange ese county ito nonye ne national government buna rende kero kende kerengeri kiago ne kiringa aba CS abanya to bago choro as much as no ko give back abanda bagatanga no koboko umuraibi nsara ari nkunyara ko baga kuira ni sikoliga se serikali ya to bagweta na bakonyore ministry ose wizara yare gutwara mo CS yomo lakini wikira boniga usikoliga chi wizara chinyinge ime serikali ya Kenya kwanza nigo konyore wizara ile yemo lakini ebugate abakonyi ba omo waziri bale batatu kutatiga wizara chi wizara berega na chitabwa tachiria nando sokuliko omo CS yomo ime serikali ya Kenya kwanza kubatakana ne kiombekerio ko ringererie amangane meshahara iga akonyora 768,188 no mo CS yomo okonyora 1700 na goeta oyino mo CS yomo kurengana igaturo chinga nebo omosigo manene ochiase uchumi eye serikali gene toko bayikoreranga negene toko bayikoyimukia aro no musigo manene ochiese uchumi ya Kenya yeto igobono netakere no muraibwense n'abantu bari bamwita naine bari gerina naki ngaki bagokonya wanjikoyo wambokoyo yore ground nsega egereta taimukyo musigo yo Piemono sana merago baya bono ni gotwerenga monene Daktari Julie Nyanchama tonyera ko batogo sanga esabali ya siasa na kero kende nere maroro kiabuate eleze daktari ntegete tunkwali bageri moiga
ogendra orato tebi tu in the next 5 years, in the next 1 year ngayibwero chebono mwana siasa umayete mbaro bagwe sokera agotanga in the next 1 year ndo chenda karomora ibwense imeyense ya Kenya kero kende ensemo yago na kioroche ase myaka ebere tatere mutu ase myaka ebere tatere mutu yes igontete go twara obokoreri obuya gwetera obisi yo mu women rep Doris Donyatoto egera abantu barre obwonjoreri bwabarai abasubati igo togo chikodigereri na twabere torwanereri bagari abasubati egere beigwenka nande batware obwegwenwa gochiese oborai bwabasubati gwetani abo nindigereri na nande nonye na masomo nyasa konganje na okonyora na kwera masomane nebinto bingamu nebi nande nyasa konsisi na okonyora na nyoregas engia nande nene nande yera nyare gon support egere chinga kingocha kubori chikura kinkubochi kindarengereri na okonyora na abantu baito muna bana eta gosera nimbwate kende inkoba okoranga mwakuri tete ngwa bwate yogosera kene kyo monene iga na bwate ekyogosia lakini gento ngwa kera nyasa ngambia nabona are gote y'abantu amene nabona are ngeno mo bwoko basera lakini timbwate ninu murarore mungakere okoba abarai abange bari abana siasa batware babere bankrupt chikura chiko ero konyoro muntu abwato bokongwe chibesa achandegete ubutaka bwasaire etogote bana live within your means igono mbwatete kedi abantekene kedi obwategeke bae kota bwati batebito bwati lakini gento ndete ko bane no burai obuya igo gochora no kwabo pia mono sana libuli ndiro lyalengelyo mwelyo gaiga igoro ya family planning ili daika ya mwiga pagotabanga imea yero gongorwa gusina bokonyoranga abana babwate myaka 10 babere introduce just amangana ya family planning Chinga kichabono tobate program ekoro ku sexual and reproductive health education and rights. Abana baita abange ebakobwa ko musigo kubwa muna bawo bwete HIV. Igo konyora bwetera mangananga munayu konyora abange bawo bachakire gocha konyora family planning services. Dichi kodia Kenya wetere program ya sexual and reproductive health education and rights ne baiteri baga yobo subore go konyora family planning lakini nje muno muibori na nje muno munyagitari lazima oerese gusoteme kudigereri na side effects chie family planning kwa banaba nchiri chechi gwachirigereri kuba nchiro chikoreta primary infertility sachine chinga kichiri chigo cha goikariote to twara mwana obe tutwara igobono lazima otware obwene orwa maereso abene gochisa banaba kabago chikodigiria mangananga munayo wetani abwe gento togoteba prevention is better than cure HIV oburwaire obwenya more omboro tigabana baito berende igobono tia tukwanira mangane ogutanga HIV nande ogutanga oborito at the same time ndotanga oborito tutware omosigo boburwaire bwenya more monyo ensubati komo mbako moyo mata bonareri akoboleri boria yakare koborenga Madam Julie kwanerango igoro ya chinyome chinyara ko bachiko etigwa amoneke gambero nga abantu banyara ko bakonyoma natimanyiti ensama yago sakaranga kyago ekerengero kiane inchendo chena tichiri chingia ese chiwiki ibere chaita narenge enseme enseri korukuna UK kana rengo ngachikorigerie ese narenge na bondo checho na becho riri musubati no mumura echo yende cho riri musubati bweka echo yende cho riri mumura bweka wene bono bati mbaya gingo chigutumike echo eye moiri abasubati nganyore esiekire bono njenkarra tianso yende cho riri musubati no mumura gingo ruonko bo ngincho kigwetera ngota ne cho riri musubati mumura nda yaya eyune ya LB Q eba konyero LGBTQ bono na manyete nchege ntonda tebe obokongo igenteke kibwate na kero ki side effects gokorigeri abantu abange babwate LGBTQ gose bari konyore babwata marwaira ande ali akurukuru maegari gokorigeri abarwaira abange babwate amakongu amarwaire naragochira kera mangana muna yakoba igo gentongo saba abantu baito nabarai baito bonsi kwa jumla egento torakonya abantu baito ne chisemi tia to basemi ande to babongaine ebintu birebia boka banyene bare ingi babwente gokora lakini ga tubegete chisemi chito buya nande to kodigerina twabaire knowledge iri ganeiri tindo chigoso muntu nakore ebintu munebyo pia mono sana Nicholas Otieno Joey watching live from Mugunja akotebanga
bali babwate amasomo ayo no bumanyi obonge nabo bakonyara koba bagweso ya ase chimbo bunecho egento ndatebe tari amasomo gose egento muneki egento nabatebi neki obwanchani obigoro ekaro natara chinse chimuna nagotebi bantu bange mbayikwegana iga muna toisaranste iga twegane igo konyora n'abasubati isachinde bariboka noyo kumwega tayo bono royo range n'umusubati mwabo no bagaka ebare amwamo bono noyo kwega tayo bono ebintu nebinge chinse chiri cheisi konchire tobauti na seitoga noche naba murambwango bakwega basubati igo bono amangana ya LGBTQ ya tari manene tari chikobo mono ese chinse cheitoga muri Africa bia mono sana guikira bumanchu murigereria narega arega igwa okoboria na kiabori nere ntomo siekera isiko halo ndizi TV Josephine Kurumo socho watching live na kuborenga kirokende madam 2027 nobo musio chikobore nobo women repos nobo chumbe asante sana mwancho murigereria ninga saini korengeri nkero kindarwoji lakini bono ntete nonye tindi kero kenda gionsi igo ntete kumo bwatesi omo women repoito Doris Donyatoto akorere abasubati n'abantu bakisi county gasingia egere mutware obwegwenwa esoburai bw'abasubati bakisi county pia mono sana engana yago eyo mwelio kabisa Daktari Judy gochiase Julie gochiase omurigereria bwigataseni Kiandizi TV omwanchi omurigereria mambiende nyigwete ntobwate planned demonstrations amangana yo kurigereri uchumi muna yasarikire egento nare gusaba abana baito mbare nyumba baruite chiskuru chingaki cyamaega twabere tokwegu stray bullets risasi umuntu igarenge risasi rya mwaka mangana ngamnayo nare ko basaba eso moyo bugwanja nje muno moyibori gaki abana baito tiababere nyumba ime babere mechime egereti bagenda isiko amakongwa abanyore nande chinga kiechi inchiri abana bare isiko barenka bare na intumuna bayibodi chinga kiechi na chichito ko basemi amangana ali akorukuna sexual and reproductive health education ayikwa igungu kwanira mangana family planning nebintu binga munebyo egento ngo basaba kwanera manganari anga muna ayu aitwate abana family planning teringiesa abana bake lakini rasima toru oko semi egere amanganari geriro wetani abu obwanjani bwake mubere bono iga muna baru esukuru amabera abo igabwate diberera rinyingi kamoranje tia toba kore counseling toba orokeri ngora mbasa dia mangana bataraira ne skuru kubakira ngambuya mbachietie megomo chinga kichi bagende skuru bwango iga nande ngo sabana nyasa barende chinga kichiri bare na intu nakabako irane skuru bairane buya chintere bachito asande se gasingia yogotwikiria abana nyumba buya nyasa basesen nabantu baito bonsi bakisi county tutwaro bwanjani bwaigoro na ritora kei stress chinyinge na makongwa agocha no burwaire weke birengererio mental health. Asante. Pia mono sana tunyara kuba tukwerenda twesokie asomo chandore rintu nyara kuba tokonyora obokonyi gekwa rusikolira daktari obwango iga abantu ereti abantu bakubengentera sorogongorwa gusi anena basacha yabire nene puna abatuki nabasaki bamangana maya rero esimio gwake rukore nyomba gwatanga minyoka gocha naregega bwesungirie timanye tose no mochando kerokene na inwe obisi yo mu winrep murachiko mo kurigireria nande morete solution gochase emechando buneyo pia mona naye umoncho murigireria aso kwirari bagaria gona kweneke konyara ko bogo sange kerengeli kiago amona intwe mi omoroberio ekeumbugia siasa na magendro emarago baya bono litkolia Jumamosi na boigo dia maburia ino mwanyara ko mokuburia anyare ko bakwiraniri gwa senchira yobo ikeranu gwikira guno twikire omwelio bweke umbu gia siasa na magendro litkolia Jumamosi kinyara ko bagekoragwa na Daktari Julie Nyanchama na boigo omorariogo Josephat Amisi gona isaransta sekergo kia John kebati kwenekia buna omoroberio nyare ko bogochera asinchire boikero na boigo olio nyara ko baga kwenekia amariogi amone chibiche nyare ko bachigochera asinchira yobo ikeranu pia mono sana aso kwenekia tokora muroka hashtag kebembeli nero nyara ko baga kwenekia ngamariogi aya ne chibiche boiga nyare ko baga gotochera asinchira yobo ikeranu boteneri bonse bigetaseni Kiandizi TV tokubakera ngambia mono kwa niaba yegetaseni Kiandizi tokubaganiria oborigererio buya bwemeroberio ende yonse tigarete mpaka weekend nyasago seni na boigonyara ko bogotwara obotukobia.